Bonjour et bienvenue dans ce nouvel atelier Photoshop consacré à la manipulation photo avancée. Donc voilà, vous voyez ce que l'on va réaliser ensemble dans cet atelier. Donc, image en apparence simple, mais vous allez voir qu'on va mettre en œuvre pas mal de techniques assez avancées et intéressantes. Alors on va commencer déjà par créer un nouveau document dans Photoshop. Créer nouveau. Largeur 1240 pixels, hauteur 1700 pixels, résolution 72 pixels par pouce, couleur RGB 16 bits. On peut partir sur du blanc, de toute façon ce sera remplacé par un dégradé. On clique sur créer. On va afficher les calques. Je déverrouille le calque arrière-plan. Et je vais créer au-dessus un calque dégradé. Je clique sur l'éditeur de dégradé et on va créer un premier dégradé qui va définir en fait notre palette de couleurs qui va aller du bleu au orange. Donc on va cliquer sur le premier petit carré de couleurs et on va choisir un bleu foncé. On va partir à peu près là-dessus. Donc code hexadécimal 143 7E7. 143 7E7, ça ira bien. On clique sur OK. Ici, moi j'ai de la couleur transparente, donc je clique sur le petit carré du haut et je vais mettre une opacité à 100%. Et je clique ensuite sur le carré coloré ici. Et je vais choisir du orange, entre le orange et le rouge. Donc orange à peu près comme ça. On va partir sur cette couleur-ci, donc F26, F09, pardon, F26, F0E. Je clique sur OK. Je vais rajouter au milieu ici une couleur supplémentaire. Je double-clique sur le petit carré que je viens de créer et je vais choisir un bleu un petit peu plus clair et pâle, à peu près comme ça. Donc 42, 8E, F6, 42, 8,2, F6. Je clique sur OK. OK, et je vais modifier l'angle ici pour avoir le bleu en haut. Alors l'idée c'est d'avoir du bleu pour le ciel et petit à petit on tend vers un orange qui correspond à un coucher de soleil, en gros, lever ou coucher de soleil. D'accord? Donc là je vais mettre moins 90 degrés dans l'angle pour avoir le ciel en haut et le orange en bas. Je clique sur OK. Je vais rajouter un petit calque courbe maintenant que j'ai défini mes couleurs pour assombrir un petit peu tout ça dès maintenant. Donc je vais aller dans courbe et je vais abaisser la courbe à peu près légèrement au-dessus de la moitié ici. Voilà, pour avoir quelque chose d'un petit peu sombre. Ok. Une fois qu'on a fait ça, on va rajouter une image. Donc évidemment, comme d'habitude, je vous invite à télécharger les fichiers sources qui accompagnent cet atelier. Ensuite, on fait Fichier, Importer et incorporer. Dans le dossier source qui va bien, on va chercher ciel.jpg. Importer. On va placer le ciel à peu près comme ça. On va le déformer. On va le mettre à peu près au milieu, légèrement en dessous du milieu, comme ceci. Entrée pour valider. Je vais ajouter un masque de fusion à ce ciel et avec l'outil dégradé. Donc assurez-vous d'avoir du noir qui va vers du blanc ou vers de la transparence. Si ce n'est pas le cas, vous cliquez sur l'éditeur de dégradé. Dans les options d'outils dégradés, vous déployez basique et vous sélectionnez celui-ci ou celui-ci, donc du blanc vers le noir ou du noir vers la transparence. D'accord? Donc assurez-vous d'avoir du noir et du blanc dans vos couleurs ici. D'accord? On clique sur OK et on va comme ça effacer le haut. Vous pouvez également le faire avec l'outil pinceau si vous préférez, à vous de voir. Voilà, je vais faire un petit CTRL Z. L'idée c'est de casser la limite que l'on voit ici. Je resélectionne le calque. Alors là, je suis rentré. Je resélectionne le calque ciel
parce que j'étais sur le masque de fusion, je resélectionne le calque et je passe le mode de fusion à incrustation pour incruster un peu mieux l'image à mon fond. D'accord? Alors, je vais faire un CTRL T, étendre encore un petit peu plus le ciel quand même, et abaisser comme ça. Voilà. Ok. Entrée pour valider. Bon, le bas va être remplacé par une image de désert, donc je ne vais pas spécialement découper l'image. Une fois qu'on a fait ça, on va rajouter un calque de couleur jaune-orangé pour accentuer la lumière de l'horizon qui se trouve ici. Donc je vais créer un calque couleur unie et je vais choisir un jaune-orangé à peu près comme ça, quelque chose d'assez saturé. Donc on va partir sur cette couleur-ci, EEA70E. EEA70E. Je clique sur OK. Je sélectionne le masque de fusion qui accompagne ce calque de réglage. Je fais CTRL-I pour le remplir de noir. Je prends l'outil pinceau raccourci B. Ici, dans les options d'outils, je choisis un arrondi flou et une opacité à 10%. Et avec du blanc, je vais faire réapparaître l'effet de ce calque comme ça pour ajouter de la luminosité à mon ciel. D'accord? De manière un petit peu dégradée comme ça. On va sélectionner le calque de réglage et on va passer le mode de fusion à lumière ponctuelle. Alors pourquoi lumière ponctuelle? Parce que ça me donne une lumière saturée mais pas trop, et ça augmente légèrement également la luminosité de l'effet. D'accord? Pour le lever ou coucher de soleil, ça fonctionne assez bien comme vous voyez. Donc lumière ponctuelle, après ça c'est une question d'essai, hein. À vous d'expérimenter en fonction de ce que vous voulez obtenir les différents modes de fusion, et là en l'occurrence lumière ponctuelle fonctionne assez bien pour ce que je veux réaliser. On va grouper tous ces calques, je maintiens la touche maj du clavier, je sélectionne tous les calques en dehors du calque d'origine ici, je fais CTRL G pour grouper tout ça, je double-clique sur le libellé, je l'appelle ciel. Entrée pour valider, je sélectionne le calque de fond et je le supprime en cliquant sur la poubelle parce que je n'en ai plus besoin. Donc on va s'arrêter là pour cette première étape, enregistrer cette étape avant de passer à la suite, et je vous dis à de suite pour la suite.